Kei, kuaman hon it lou. Ka hin man leng om kei. Ken mi itna ka tang zou nawn kei, chia kingaisia. Leh Pathian in leng hon it lou hinteh, chih ngaihtuahna toh hinkhua zang i om kha hia? Noute Pathian hon itna area thum ka hon chi dia, gen dan chi thum in a ka hon gen nuam ahi. Pathian hon itna a khatna ding in a, a tapa Jesu Khrist a hon piakna ahi. Hiai kankan a itna lian leh itna thuk a om din ka ngaihtuah kei a. Pathian in hon it lou hileh unaute, i hondampa di, hotdamna i chih, tangtawn hinna i chih hon bawlsak lou ding a, hon pe lou ding ahi. Johan bung 3 tang 16 ah, bang hang hiam i chih leh, Pathian in khovel a it mahmah a, huchiin a tapa tang neihsun a pia hi. Huchia huai a tapa kuapeuh amah gingta tuh a manthat lou a, tangtawn hinna a neih zawkna ding un. Na manthat ding hon phal lou a, tangtawn hinna na neih ding hon deihsak ziakin a, a tapa Jesu Khrist a hon pia ahi. Huai hi Toupa hon itna ahi. Laisiangthou a dang i sim lai dia, Romte bung 5 tang 8. Himahleh Pathian in a hon itna, a hon itna a hon langsak ta a, mikhialte i hih lai a Khrist i sik a a sihna ah. Toupa'n hon it lou, kei kuamah hon it lou na chih leh hon it khat a om a unaute, huai chu Toupa Jesu Khrist in nang a ding in a Toupa'n a hon hihsak thei thak leng uthuai sa. Khat ka hon sim lai dia, tuni leh pastor in hon simsakna a ka hon sim lai di. Hiai ah Pathian itna i tungah a hong lang ta. Amah vang a i hin theihna dingin, a hon itna a hong lang ta, bang ziakin amah vang a i hin theihna dingin, Pathian in a tapa neihsun khovel a a hon sawlna ah. Hiai ah itna a om, eite'n Pathian i it uh ka chi ahi kei. Aman a hon it a, gen dandan in aman a hon it masak ziakin, i khelhnate thupha tawina hi dingin a tapa hon sawl ka chi ahi zaw, Toupa'n a thu vualzawl hen. Aman a hon it a, eite'n i it uh ka chi ahi kei a. Aman initiative, aman a first step a hon kalsuan a. Huchiin eite'n amah i it thuk thei lel ua, i it thuk theihna lel uh tuh bang unaute, aman a hon it masak ziak ahi. A hon it masak ziakin unaute, moh neilou, moh nei bang a bawl in hong om a. Khial loupi khial bang a bawl in hong om a. Khelhna a tungah ngak a om in a, huchiin a Toupa Pathian in na khelhnate Jesu Khrist ah ana posak ta hi unaute. Itna ziakin cross a kikhai teitei a tapa Jesu Khrist leng, itna ziak mah in a pa'n a tapa hon khe thei ahih lai in, a tapa'n a pa, Eloi, Eloi, lama sabakthani, ka Pathian bang dia hon paisan chi a sap lai in, itna ziak mah in unaute, a pa'n a tapa a nusia bang ziakin, huai a tapa Jesu Khrist cross a kikhai pen hon khia, la khia hi ngeingei leh, na khelhna man, ka khelhna man kipe ngeilou di. Leh itna ziakin a tapa a hon pia hi unaute. Laisiangthou i muh bangin Pathian in a tapa Jesu Khrist a hon pia. For God so loved the world that he gave. A hon piak a tapa. Unaute, gift ahi a, Romte bung 6:23 ah. Khelhna man tuh sihna ahi a, himahleh Pathian thilthawn piak bel a tapa Jesu Khrist a tangtawn hinna ahi chi. Thilthawn piak unaute, gift i kipiak dek chiangin kingaihtuah masa hi ve aw. Mi khat gift ka piak dek leh, ka mi piak pen in gift ka piak dek pen ka ngaihtuah a, bang pe leng a manpha pen in a zang thei dia. Bang pe leng bang a a poimoh pen di chia, gift mi i piak dek chia, i ut ut i pe kei a, a poimoh di uh, amau zat mantam, amau zat manpha di, i ngaihtuah a, i leisak a, i piak bangin unaute. Pathian in a tapa Jesu Khrist bang ziak a gift hon pia hiam i chih leh, a hon ngaihtuah vengveng a khawl di. Hiai mihingte'n a poimoh pen uh zaw, sum leh pai, leitung hauhna leh pilnate hi kei ve aw. Ei kei leh thupinate, lalnate hi kei ve aw. Hiaite'n a poimoh uh zaw, hotdamna hi. Hiaite'n a poimoh uh zaw, hondampa ahi chi'n a, huai hotdamna a tapa Jesu Khrist a hon pia a, huai Jesu Khrist tungtawn in a tangtawn hinna neite a hon chih tak manin Toupa min i phat ahi. Unaute, huai tangtawn hinna in chu maw, hiai COVID-19 in leng a sukkhak bat lou, cancer in leng a sukkhak bat lou, huaite poilou ka chihna ahi kei a unaute, bangteng bangteng tuak mahle chin, thilpiak thupi penpen Jesu Khrist na neih nak leh, huai a lasting, a tou, a det pen ahi. Huai pen Jesu Khrist a i Toupan a hon hihsak ahihmanin, a hon itna a hon langsak ahi. Pathian hon itna a chianna mahmah chu a tapa Jesu Khrist cross a hong kikhaikhiakna hi. Cross in Toupa hon itna hon langsak hi. Cross in khelhna kichi melsia ahihdan hon langsak a. Cross in a diktatna, Pathian a diktak panna a sem chih leng a langsak a. Huai tuh nang tung, kei tung a tung ding thukhenna zahzah a tapa Jesu Khrist a ana hih khin ta ahihmanin unaute, Toupan a hon it ahi. Huaiziakin Pathian hon itna, tua ahihmanin itna laklak a itna thupi penpen, den a lai sak bangin, a sang ding chi leng a sang penpen itna, a thuk chi leng a thuk penpen itna, a kiban zoulou di itna ahi. Ei lam apan hong suak masa hilou in, amah akipan hon piak huai itna ahi, ahi unaute. Pathian in hon itna bangchin hon laksak a, a tapa Jesu Khrist i hondampa di a hon piakna. Number 2, Toupa Pathian in a hon itna bangchin a hon lak a, a hon itna chu tuni, tu zingkal tuan thugenna na ngaih a na mu thei ding ahi. Itna, zahngaihna, chitna toh kidim a, ei pilna leh ei hatna leh ei hihtheihna ziak a hiai chiang tu zingkal, May ni 24, 2020, nang hatna leh hihtheihna a mu na kisa kha de. Laisiangthou kon sim sin, Kahlate bung 3, tang 22 leh 23 ah bang kigelh a. Toupa chitnate ziak ahi hihmang a i omlouhna uh. A lainatnate a zuau ngeilouh ziakin, zingsang tengin, they are new each day, each morning. Zingsang tengin a thak zel ua, na ginomna, your faithfulness. Na ginomna a thupi hi Toupa. Unaute, kei hatna leh kei hoihna a, tu zingkal, hiai ni, hiai hun mu ka hi kei a. Pathian chitna, Pathian hehpihna ziak a hihmanthat a omlou lel ki hi ahi. Sam laibu gelhtu in a, Sam 90-na, ngai in, ka damsung nite uh. Ka damsung nite uh bangchi a Laisiangthou in, na mitsipna, na thangpaihna in a ka zang liam uh ahi chi ve unaute. Hun paisa en kik mah di. Tu zingkal mu dingin a ching na kisa hia? Hiai chiang tan dam dingin nang phu na kisa hia? Do you deserve to be alive this morning? Hiai chiang tan dam di kha kei hatna, Pathian ka naih zoh ziak ahi, ka thum zoh ziak ahi, na chi ngam hia unaute? Ken bel ka chi ngam kei hi. A ziak tu maw ana en di leh. Nang muanhuaina a Pathian muanhuaina bang kinga di hileh. Nang Pathian na it zoh ziak a Pathian in nang hon it di pen kinga di hileh. Nang na chihtak luat ziak a Pathian na tung a hong chitak di hileh. Nang na limsak zoh luat ziak a Pathian in nang hon limsak di hileh. Unaute, na hihna bangbang a hong kithuk kik di hileh. La khat in hichi'n a gen. Nong itna bei thei leh, kei hon ban nawn ken teh. Pathian hoihna leh muanhuaina leh a itnate, nang hihna, kei hihna kinga di hileh unaute, kei leh hiai amau a ka ding thei nawn kei di. Pathian hehpihna leh lainatna leh chitna ziak kei leh ahi, hihmanthat a i omlou. Hun paisa en kik mah di, bangzah vei a mitsipna sukha in na hinkhua na zang a. Bangzah vei lampi zui dia hon nutsiat huai cross lampi pialsan in na hinkhua na zang a. Bangzah vei theigegu napi in na nungngatsan a. Bangzah vei theigegu napi in na khelhsan san lai a unaute. A hehpihna a lainat ziak kei leh ahi, hihmanthat a i omlou, a hon itna hi. Nang muanhuaina a kinga di hileh Toupa bangzah vei a muanhuai kei mah di. Nang Pathian na it zoh ziak a aman hon it di hileh a itna tawm na tang mah di. Nang na phawk zoh ziak a, na limsak zoh ziak a aman hon phawk a, hon khotuah a, hon limsak di hileh, a limsakna a moh, a hon khotuahna te na tang zou nawn kei di, ka tang zou nawn kei di. Himahleh unaute, i phawk louh lai leh hon phawk. Lampialsan a i heisan zongin hong it lailai Pathian. A kiang i kik di kal ngak a chance hon pe zel Pathian i neih ziakin a thakin tuzing Toupa min i phat ahi. Nang hatna leh nang hihtheihna a kep leh bit na kisa kha lai de aw, hiai Laisiangthou na ngai di. A sau simna hehpihtakin na ngaihkhiak sak in. Timothy nihna kon pan dia ban a Sam 121 ah. Timothy nihna bung 2:13 ah, eite muanhuai louin om mahleng, amah zaw muanhuai in a om gige, Toupa min i phat ahi. Eite zaw muanhuai louin om mahleng, amah zaw a muanhuai gige a, amah leh amah a kitheihmoh bawl thei kei, amah leh amah a kinial thei kei. He cannot deny himself. Malaki ah, kei Toupa a kikhek ngeilou, I change not, kikhek ngeilou Pathian ka hi chi ve. Amah ana ding kip ziak a nang tuni a hiai mun a om kha thei na hi unaute. Khatvei thak, nang hatna, nang felna, nang chitna ziak a hiai chiang tung na kisa kha de. Psalm 121. Toupa lam ah ka mit ka suan tou ding, koi lam a kipan ahia panpihna hong tun di. Hon panpihtu Toupa lei leh van bawlpa kiang a kipan in a hong tung ding hi. Tang 3 ah, aman na khe kisuan a phal kei ding a, nangmah chingpa tuh a lusu kei ding hi. Ngaiin, Israelte chingpa a lusu in a ihmu sam kei ding hi. Tang 5-na, Toupa nangmah chingpa ahi. Toupa na taklam a nang hon liahpa ahi. Sun in ni in a hon hai kei dia, zan in kha in leng a hon sun sam kei ding hi. Toupan gilou chiteng lak ah a hon ching dia, na hinna a ching ding hi. Toupan na pawt leh na lut a ching ding a, tua kipan a tangtawn in Toupa min i phat ahi. Amah chinna, amah kepbitna, amah provision, amah lam a kipan ahih ziakin unaute, tuni'n i dam in i om thei uh ahi. Ei leh ei kikep di hileh zaw unaute, i kisukha mun lou di uh. Ei leh ei hatna kipe theiloute, ei leh ei chitna damna kipe theiloute. Johan bung 3:27. Mihing in bangmah a nei thei kei uh, van a mi piak ahih kei leh. Mihing in bangmah a nei thei kei uh, chidamna, ludamna, sum leh pai, ahihkeileh vualzawlna tuamtuamte neih leh lam a leh hi hen aw unaute. Pathian a kipan ahi mah hi. Tuni'n a, na body parts, zan nitak a na ihmut a, si bang a na ihmut a, tu zingkal a na mit vunte leu thei nawn, a kileusaktu, na mitte na hong hah theihna dia, na eyelid, na mit vun a thagui paisaktu Pathian ahi. Hiai thugen ngai thei ding a tua, na tutna mun a hon tusak theihna, na nungzang guh sukhauhtu Pathian ahi. Hiai mun a hon dingsaktu, ka body parts, ka taksa, ka hiang, ka sunglam, ka lai, ka organs tengteng a function saktu Pathian ahi. Amah hon chinna, amah hon kepbitna. Sum leh pai muhkhiak theihna, ka hon sim lai di aw, Deuteronomy bung 8:18 ah. Tun, tua a kip bang a na pi leh pute uh kiang a kichiamna thu a khun hihkipna dingin, Toupa na Pathian uh thei gige un. Sum leh pai muhkhiak theihna hon pepa lah amah ahi ngal a. Nek zong thei ding, nek zong thei ding, siamsin thei ding, pilna hon pia, huaite tungtawn a nek zong thei ding, neih leh lam kaihkhawm theihna, huai hih theihna tengteng Pathian a kipan ahi. Na lam suahsa, na muh suahsa khat leh a om kei unaute. Na huih dik nangawn Pathian a ahi. Tua na huih dik leh lel oxygen a free a Toupan hon piak ahi a, a nisa a thawn in i zatsak a, puanphouna ding, taksa dia chidamna ding in a, sing leh loute di khanna ding in a, a thawn in i zatsak a. A vuahtui a thawn in i zang a, a sing a loute Toupan a hon piak ei a khat leh omlou ahi. Huaiziakin ana kisa thei ken. Hileh i gen nop chu maw unaute, Toupa hon itna, a hehpihna leh a lainatna ziak a hihmanthat a omlou lel hi. Amah a ginom ziakin. Zingsang tengin a hong thak zel ua a chih pen unaute, nang hihna leh hoihna Pathian kinga di hileh, Pathian na tungah hoih nawnlou di. Nang na it zoh ziak a hon it di leh aman hon it nawnlou di sa kei leng tel in unaute. Huaiziakin Toupan hon it ahi tu zingkal in. A hon itna phawk thak hi, Toupa ka kipak. A ban ah i en lai di. Pathian hon itna maw, mi i itte chu maw a kiang ua ki om ut ei vai. Mi ki it nawnloute chu maw kitaisan uh, ki en nawnlou ei vai. Hileh Toupan hon itna hon langsak a unaute, Laisiangthou a i muh bangin. Hebru bung 13 tang 5-na ah, bangchikmah in kon don lou kei ding a, pai leng ka hon paisan kei hial ding. I will never leave you nor forsake you. Ka hon nusia ngei kei di, don louh, kep louh, chin louh in nang kia ka hon omsak ngei kei di, chia a hon thuchiam i mu ahi. Isai 41:10 ah, lau kei un, kei lah na kiang uah ka om ngal a. Mangbang kei un, kei lah na Pathian uh ka hi ngal a. Ka hon hatsak ding a, ahi, ka hon panpih ding, ahi, ka diktatna khut taklam ah ka hon len zeuhzeuh ding, ka hon len zel ding, a chi ngei kei a, ka hon len gige ding, a chih man Toupa min i phat ai. Lau kei un, na kiang uah ka om a. 43, Isai 43:1 leh 2 mah, lau kei un, ka hon tan ta, na min in ka hon sam a, kei a na hi ua, tuite na ngahtan lai un, na kiang uah ka om ding a, luite na ngahtan lai un leng a hon tum kei ding. Mei a na pai lai un leng, na kiang uah ka om ding. A gen nop chu unaute, bang mun, bang mun, lampi haksa tuan mahleh chin, I will be with you. Kipahhuai sak, hiai a thuchiam a kikhek nai kei hi. Tu zingkal in a, hiai a thuchiam dang ngeilou, a kikhek lou, a muanhuai Pathian in a hon it ahi chih unaute phawk thak ni. Hiai a hon it ka chih chiang, na khelhna toh na utdan tengteng na om chia poisa hetlou chi gen ka hi kei a, unaute. Khelhna hopa ahi. Khelhna kisik in amah bel in a, a kiang zuan leng a itna tang ding sa hi. Na khelhnate ana kisik in a, hichituk a hon it Pathian om ahihleh chi in a, nang leh pan ana la din ka hon ngen ahi. Huchi kawmkawm in a, quarantine center a na om bang, stranded lamkal a, mun lemlou chik a genthei tak a nek leh dawn di kiningching louhna mun bang a na om kha. Ahihkeileh koi hiam a lungngai tak a mahni kia room a ana om bang ana om leh unaute, Pathian in kei hon it lou ahi de aw, bangziak a hiai hon tuahsak a chi khawng a, ana ngaihtuah ana nei kha na om leh unaute, tu zingkal in Toupan a hon it a, na kiang ah a om a, lau ken chin a hon khamuan ahi. Sam 23 tang 4 ah David in, sihna lim guam tawn mahleng, gilou himhim ka lau kei ding. Huai, bangziakin nang ka kiang ah na om ngal a. Nang ka kiang ah na om ngal a, na khetbuk leh na chiangte'n a hon khamuan uh ahi chi. Unaute, Emmanuel Pathian, God with us. Ei kiang a hong om. Hong ompih Pathian i neih manin Toupa min a thakin i phat ahi. Hiai sihna lim guam tawn mahleng a chih, hiai mun lauhuai, hiai phaizang, ngiate a nese thei, suamhat mite'n, huai mun a tangpang a omna mun uh genna ahi a. Na hinkhua ah, a lauhuaina, a thawmhuai, a thawmhauhuaina, na tuak lel leh unaute. David in ahi sihna lim guam tawn mahleng a chih leh nang bang guam a na om a tulai takin. Na ngai di. Natna, buaina, lauhna, patauhna guam a i om lellel kha hia, i lak ah tua bang a om kha hia. Dam theilou kisa a, hrisel kisa lou a, vualphalou kisa, kingaihsiatna guam a i om kha hia unaute. Ahihkeileh kuahiam, i kinaihpih ei mahmah hilou a, i kinaihpihte tanau lainate, damlouhna huaise tak thuak ziak a, na lungngaihpih a, na lungsim tengteng huai in a luah a, huai in hon suk lungliap, huai guam a i om kha lel hia. Ahihkeileh nupa kal buai a unaute, kisia a, pasal in, ahihkeileh zi in, koppih dang hiam, zawl dang hiam, etsan a, ki en nawnlou nupa i om kha hia, nupa kal marriage, kisia a huai guam a haksa tak a thuak lellel i om kha hia. Ahihkeileh tu leh tate ziak bang a, tu leh tate ginatlouh ziak a, nu leh pa, pi leh pute lungngai a om a, bang hong chi mah de aw chi a, lungngai vungvung a, thanem kisakna guam a om kha i om hia unaute tu zingkal in. Ahihkeileh nungak leh tangval, na boyfriend, na girlfriend toh kisai a, hih bang a kisiatna om a unaute, kingaisia a, hin man om kei chi a, ana kingaihtuah i om kha hia huai guam a. Koppih ding lemtang thei mahmah lou, fuh thei mahmah lou. Tuak lem thei mahmah lou, kingaihsiatna guam a om i om kha hia. Sepnate, kamte zong a, gelhching theilou, lamzang theilou, tua phet hilou a, hiai buaina in hong lap zomah lai a, lamet bei kisa a, huai guam a om kha i om hia unaute. Ta neih, tu neih lam ah, mi phalou kisa a, neih leh lam ah gual phalou kisa, enna toh kidim a, ken leng ka deih ngei mai khat bek, chi a huai kingaihsiatna guam a i om kha hia unaute. Sum leh pai a giautau kisa a. I khosak dan dingte hong buai gawp a, nek muhnate, sum muhnate hong kitan ta a. Koi lam ah sawk di, koi lam ah diang di chi a, maban di thei khol lou a. Huai a lungkham leh lungngai om kha hia. Ahihkeileh Christian hinkhua vualzou lou tak mai a zang a, khemna leh khelhnate ziak a, hem chipa om a kingaihtuah a, suakta thei nawnlou dan a kingaihtuah a, huai a lungngai leh lungkham i om hia. Hun paisa hihkhial kisa. Kingaidam thei mahmah lou, ngaihtuah chiang leh guilty feeling bangin delh kik zel, zui kik zel. Hihkhial, hihfuh huai hun, hihfuh kisa lou a huai hun bang ngaihtuah chiang a leh tuni tan dong a, mahni leh mahni kingaidam theilou a, kingaihsiatna guam a om i om kha hia. Innkuanpihte sihna lusunna ziaka, kikhenna ziaka, khava taka, thawmhau taka om a tu zingkal lunglenga Pathian ngai ngoingoi a kingaisia huai guam a i om kha hia unaute? Leh ka hon gen di. A dang, COVID-19 ziaka quarantine center banga om, ahihkeileh lamkal a tanga om a, ahihkeileh khosaknate hong buai gawp a, sepnate tana sem thei nawnlou a, ka gen maban ding ngaihtuah chiang a leh bangchi mahmah di ka Toupa chia lungngai a, ma sawn thei nawnlou a, huai mun a ana tu a, ahihkeileh COVID-19 bang ana positive kha kingaisia a, lupna tung khong a kingaihtuahtuah a, lungngai om kha hia unaute? Ka hon gen di. Na buainate Toupa'n hon sukvengsak di ka chi pah kei, ahihleh na ngai aw. Toupa'n hon it ziakin, lau ken, ka hon ompih di chi pa na kianga om ahi. Nang kiang na thuak kei, nang kiang na lungngai ahi kei. Mi'n hon theisiam lou na chih laiin aman a hon theisiam. Mi kiang na gen ngamlouh lungkhamnate aman a thei. Unaute, na omdan ding Toupa tungah ngai in. Amah muang inla, aman a hih vek ding a chi Laisiangthou in. Haksatna, lungkhamna, buaina na tuahte ziakin, kuaman leh hon theisiam kei na chih leh Pathian in a hon theisiam a, kuamah kianga na gen ngamlouh huai haksatna Pathian in ana thei a, a hon feel pih mahmah a, unaute. Ka maban di leh ka thei zou kei na chih leh a thei, a theilou tel Pathian in a thei, amah khut ah kinga in. Zatna bei, manna bei kisa na hih leh unaute, Pathian in a hon bawl thei a, a hon khek thei a, mi manpha a hon suah thei. Gan ankuang zatna bei. Sing maimai a a tapa Jesu Khrist, i Toupa Jesu Khrist a hong pian leh gan ankuang kichi ngaihna thuai in a hong om. Cross, mi thulimloute kikilhlupna, a tapa Jesu Khrist i Toupa a hong kikhai ziakin tuni chiang tanin cross kichi a ngaihna thuai ahi ta unaute. Sabengtung thulimlou chik, ganhing thulimlou chik, Jesu Khrist a hong tuang a, tunin sabengtung pahtawina om Jesu ziakin. Manna bei, zatna bei kichi ken. Jesu nei in. Jesu va bel in. Manpha na hong hi ding hi. Miten hon nusia a, na pasal itna tang zou nawnlou, na zi itna tang zou nawnlou, na pa itna, na nu itna tang zou nawnlou, na sanggamte itna tang zou nawnlou, na vengmite itna tang zou nawnlou kisa na hia unaute? Ahi, mihing lam a zaw itna tang zou nawnlou thei mai. Himahleh Toupa itna a kiningching, na poimoh zahzah a om ahi, hong zuan in. Na it louh lai leh hon it pan a hon it a tu zingkal in. Nang ana kingaihsia mawk kei ve. Hon it ken te na chih leh ik dingin ka gen in, cross a hon itna hon lak in. Huaiziakin Pathian in hon it a, kuaman hon it lou na chih leh Toupan cross a itna, a itna ban a zak a. Piangthak sa na hih leh, huai itna mah in hong kihat inla. Piangthak nailou na hih leh bel unaute, Jesu Khrist a Toupa hon itna, na khelhnate kisik in, huai itna sang in. Bangkim Jesu a om a, Pathian hon itna a takin phawk ni, Jesu a bangkim om ahi. Jesu a bangkim om ahi. Na mailam hun dingte, na nuntakna khempeuh Jesu kiang pia in, Jesu a bangkim om ahi unaute. Jesu a bangkim om ahi. Khial kisate adin leh Jesu a ngaihdamna om a. Hat nawnlou kisate adin Jesu kiang a hatna om a. Semgim leh puakgik pote ka kiang hong pai un, chi pa tunin bang na loh sawm a? Toupa itna a takin na tungah hong om henla, chiamkhaina na hinkhua Toupan hon vualzawlsak hen.